Tervetuloa vaan vlogiin. Me lähdemme nyt studiossa kuuske kaunistumaan. Tänne on lämpöinen silkä. Andriin ikä lähdemme natukene toimettamme. Kõik on kodus tagasi lasteaiast ja koolist ja töölt. Aga Rasmus on pea valutab. Tal vist oli täna nii raske. Nagu, mulle tundub, et ta vist ei ole ka haige, aga ta leile palavik aga midagi. Aga ta ütleb, et tal on peavalu. Ja neil oli lasteaias täna siuke emotsionaalne päev veidi ka, et seal olid mõned siuksed keerulised asjad. Et ta jääb tuppa siia puhkama ja telekat vaatama, Jimmy jääb Hannat vaatama. Ja lõikas sinna õunasud. Lõikasin Rasmusele just õuna. Et väike vitamiinipaus. Meie Andreniga lähme. Proovime siis natukene stuudios luua jõuluhõngu. Ja lähme käime toimetame natuke väljas. Kuule, need kastid tuleb ka kasvata. Need kaks kastid. No, siis tuleb need kasvata. Paneme hästi suvelt välja, see on nagu mingi külm. Mul on sul üks salahäkk. Kui väljas on lumine ilgelt külm ja asjad on kõik märjad ja külmad, siis teate, kuidas oma saapaid kuiva ja soojana hoida või? Niimoodi, et paneme saapad jalga. Siis ma käin Jimmy saapastega, sest siis saavad tema saapad märjaks ja minu oma teavad kuivaks. Sul oleks nagu mingi suuremat sorti koorana. See on nagu pime. Paneme sealt tuled põlema. Praegu on siin stuudios siis juba seis. Siin on vanker. Sest ma lükkan seda siia stuudiosse, siia selle vaiba peale, siis ma ei pea seda lahti võtma ja ära pakkima ja ei tea kuhu panema, sest kribu küll praegu pressis ennast meiega siia tuppa. Aga siis ta ei lähe vankrisse, ma ei saa seda õue etta ja et siis kõige lihtsam on siit uksavalt sisse pistada. Siis siin on kuusk, mille Andren siia ära tõi, teis kuusk, selle me kohe ehime ära, siin on mõne tehtud. Ja muidu on siin seis tegelikult päris hea, aga siin on hirmus külm, nii et Andren läks nüüd kamine järgi. Veits nagu tundub filtumu kuusk. Aga ma ei saa ka aru, mis on põrandviltu või on see tüviviltu või noh. Vist siis on nagu on. Aga täitsa nõnju sai, nii ma panen nüüd tuled peale ja mõned mõned ka. Ja ma panin siia nüüd, kuhu sa tuluksid ära. Ma ei oleks iialgi siia värvilisi tulesid pannud. Ma ei ole üldse värviliste tulede mingi sõber. Aga see aasta siis on nii, sest et me otsisime üks päev taga oma valged tulesid, vist just vlogis nägitega. Ja siis selgus, et meil ei ole üldse valged tulesid, sest need jäid kõik eelmise kodusaluuni lakke. Mida oli mingi, ma ei tea, 10 komplekti. Ja kuna ma praegu ei kiirustanud poodi kohe uusi ostma ka, no ilmselt üleöldse tuleb osta, aga noh, hetkel siis on nii. Siis nüüd on praegu sellised värvilised tuled siin, aga noh, on nagu on. Et peab siis sobima. Sandren tõi baarist ära alkoholi. Õlled ja veinid. Meil tegelikult on ju veinikelder, et muidu on alkohol seal, püsib okeelt, aga lihtsalt selle jaoks, et nad ei külmuks ära, et nad ei olnud veel jäässe läinud, aga kuna siin on soojam, et siis ma jätan vähemasti hetkel nad siia ja siis vaatame ühel hetkel äkki osa viime siit veinikeldrisse tagasi. Siia paigaldada see kamin, sest et kamin on väga mõnus. Selline. Ja me esime Soomes selle. Ja ülitore. Selle saab siis sisse ülitada nii, et oleks nagu tuli ka ja saab tule välja. Ja see tegelikult on nagu sooja puhur. Ja seda saab erinevate settingute peale panna, et siin oleks siis soe ja mõnus, et ma praegu jätan ta tööle siin. Kõtsid kuule. Nii, sa võitsid sealt paar patja. Ma võitsin paar patja. Ma võtan näeb põdjad siia ja selle tekki ka. Ikki suve tekki. Ma panin kamina sisse, et oleks. Ma panen näeb praegu siia, et hakkaks siia vaikselt sooja tekkima. Nüüd ehime kuus ära. Trambi jalad puhtaks ja hommik on ärgamine, et sul ei mikki lumega. Andran tubist aitab mu see teisli jõulupood siin kaunistada. Paneme sellised ja tumedad maad. Ma rohkem värvi ei lesa, et mune ei julgenud võtta toas, sest et muidus oleks siin ikka väga õudne. Ja siis ma panin sinna. Need on väga ägedad tuled. Ma ei tea, kas ma olen neid näidanud.
Need on nagu veinikorgid ja siin on tuluksid küls. Läheb põlema, eks siin pannakse veinipudel sisse, kui veinipudel tühjaks saab. Ja ma loodan, et siit peagi juuakse mõni veinipudel tühjaks. Et siis ma saaks need veini tulukesed panna sinna sisse. Õdus tulemus on siis selline. Mul on siin paari päeva pärast üks sõbrannadega istumine. Siis siin on tulukesed. Seal on väiksed tuled. Kaminas on tuli. Kuusk on ehitud. Ma tean, kuusk on veits nagu siuke eesliulugu, aga... Ja siis siia laua peale ma sätin mingid söögid, snäkid. Ja siis ma jätsin siia mõne veiniga, et juuks kui nad juuvad äkki veini. Ja mõned alkoholivalkutšiinid. Ja need me viime ära, et Andre on juba üle ainult aga läks. Ja need me viime ikkagi keldris ära praegu. Et ei jäta siia, et on ainult need, mis lähiajal äkki mõne üritus ära omas. Et mõte, mul on siin mitte üritust olemas, aga üks on juba mõne päeva pärast. Lapse vanker praegu on siin, aga ma mõtlen, et ma vist jätangi selle ikkagi siia. Et lasta jääb, et vast ei sega kedagi. Juka täitsa mõnus, õdus, oleng. Nüüd saab kell kohe 8.40 õhtul. Meie tavapärane õhtudega ongi siis selline üldiselt, et me peale seda, kui kõik on tulnud töölt ja koolis koju, siis me üritame mingi asja ära teha. Tavaselt see on kas mingi ehitus või mingi asja, mis tahab tegemist. Täna see oli siis see studio. Siis me tulime Andreiniga tuppe sõime ära. Sõime eilset jäägitoitu, meil oli kana, hiinapada. Ja siis natukene kõik kiiruga toimetsid siin oma asju, ma panin, ma ei tea, pesukuivetisse, tegin mõned kiired toimetsed. Ja mina panin nüüd Hanna magama, et ta sõi veel ja läks magama, et see on oma korda nüüd ka tunniajane protsess, et Hanna magama saada ööunne. Ja siis Jimmy läks välja, kuna lund on palju, siis meil oli jaata veel läks saha mingi trosskõtki üks päev. Paar päeva tagasi, et ta pidi selle ära parandama ja lükkama lume ära, nii et nüüd ta juba lükkab lund, ma juba kuulen. Eks siis tema läks välja toimetama, ta läheb ilmselt seal veel aega. Ja minu eesmärk on täna nagu väga paljudel teistel päevadel varakult magama jõuda. Ja ma väga tihti lähen tegelikult ikkagi mingi 9 umbes voodisse, natuke scrollin seal veel telefonis. Ja siuke 9.20, 9.30 illemalt ma jään ikkagi magama, sest öösel tuleb Hanna kärgata. Ta on muidu üldiselt, ta tegelikult magab väga hästi, et ärkab öösel ühe korra maksimaalselt kaks. Aga näiteks möödunud öö oli üsna raske. Et ma ei teagi, mis tal oli nagu mingi rahutus, et ta isegi ei söönud mitte palju, aga ma ei teagi täpselt, mis tal oli kellul tega natuke seda kand ärkas. Tahtis lutti, tahtis lihtsalt lähedust. Et mõni öö on selline, kui nõiel ei tea, millel see öö on, siis sellepärast ma üritan alati olla nii-öelda kaks samma asjadest ja ei siin minna märkult magama. Aga enne, kui ma saan magama minna, mul on umbes 20 minutit siis aega selleks, et voodisse minna. Noh, selles mõttes aega, mis ma ise endal olen pannud. Ja nüüd ma kiiruga iga õhtu teen seda, et ma koristan veidi. Teen korda elutoo, panen seda asjad ära, korda tuled kustu, valmistan diivani selle ala ette nii, et mul oleks järgmine päev seal mõnus toimetada, panen sinna, ma ei tea, ühesõnaga vaatan üle, et seal oleks mähkmeid, et seal oleks see kile puhas, kus peal mähkmeid vahetada, et seal oleks hommikuseks söötmiseks juba mingi mulk sulap olemas ja paperid ja mingid sellised asjad, nagu taskureti paperid ja nii. See tuletab mulle meeldet üles korrusele, tuleb taskureti paperid viia. Siis ma võtan kuivete juurest asjad, viin mõne asja, ma pean veel viima Hanna tuppa ülesse. Tal oli seal mõni asi lapike ja asi puudu, mida võib öösel vaja minna. Siis ma tulen koristan natuke siin kööki, kuivati käib, äkki see jõuab ära käia, ma jõuan veel asjad ära voltida, lähen toimetan endaga ära. Eks siis, noh, nüüdsed tavapärased asjad, kõik asjad võtavad vähe aega ja need ei ole nagu mingid suured asjad, aga nii kaua kui ma seda igapäev teen ja hoian nagu kogu aeg kerge, et kodu oleks korras. Ja õhtule ööliseks vastu minna nii, et kõik asjad oleks tehtud, siis see aitab hoida siin korda, sest muidu on niimoodi, et kui ma jätan paar päeva tegemata, siis ma pärast enam järgi kuristada ei jõua. Mul lihtsalt ei ole selleks ei aega ega energiat. Ja siis, kui juba kõik hakkab siin kuhjuma, mul hullult meeldib, kui asjad on kõik nagu puhtad, korras, ma ei tea, süsteemsed, kõik on seal, kus nad olema peavad. Ma teab kohutavalt närvi, kui kõik asjad on mustad ja siis ma lähen tigedaks teiste peale. Ja seda ei ole vaja, ehk siis proovime siis niimoodi iga õhtu, et saaksid, kui vähega võimalik, et saaksid asjad korda. Ja see ongi siuke, ma ütlen kiire 10 minuti koristus ja siis ma olen valmis minema üleskorruse. Ma tunnen juba, et ma olen tegelikult väsinud.
ilmselt seda mõne ostja jutust ka aru saada, aga ongi, kuna hommikud on vares, täna hommikul ma ärkasin kell 5 Hannaga, muidu ta ärkab viimasel ajal umbes kell 6. Varem ta ärkas 8 ajal, aga nüüd on kuidagi õhtu ööunne minek tal läinud varasemaks, et ta läheb 8 õhtul magama ja ta hommikul umbes 6 ärkab siis ööunest ja siis me tuleme alla korrusele, siis mina enam magama ei lähe. Et ongi juba päris pikk päev selja taga, aga natukene veel. Ei leidud kuuseke. On ikka nii mõju. Siin meie oles lükkab lund. Korrasin siis, praegu leidsin ühe asja ainult. Aga mida tavast õhtul tengi tiiru mööda maja ja korjan mustad asjad mingid ja mis iganes. Parasjagu on siis köögiretikud, Hanna riided, mulksutatud tekid. Ja nüüd võtan kuivatest asjad välja. Kuivati just lõpetas. Mulle tegelikult meeldib, ma tean, et paljudel inimestel ei meeldi pesudega tegeleda. Ja ma kogu naeran, et ma olen nagu reaalne pesunaine viimesel ajal. Sest ma ikkagi igapäev pesen pesu ja kuivatan mingi, ma ei tea, paar korda päevast tihti. Aga mulle meeldib see soe pesu. Mulle eriti meeldib, kui ta on just lõpetanud käimise. Siis seda pesu voltida, seda on jõukest mõnusat. Sooja pesu on nii hea. Ja meil üldiselt käib siis niimoodi. Võibolla ma olen enne seda jaganud ka. Üldse pesuruum on üli hea leiutis. Kes iganes pesuruumi. Meil oli eelmises kodus ka pesuruum. Ja peale seda, kui inimesel on pesuruum olnud, siis ta ei kujuta oma elu enam ilmselt ette ilma pesuruumita. Ja ma nagu kindlalt tahtsin, et siia koju saaks ka, et oleks eraldi koht, kus oleks pesumasin ja kuivati, et need ei oleks kuskil, ma ei tea, vannitoas ja need asi. Et oleks koht, kus seda pesu sortida, kus seda voltida, et see tööda saabind, siin on päris suur, noh, jah, ütleme. Ma arvan, et see on selles mõttes selle kohta, et kui seda tavaselt üldse ei ole, siis on see päris suur. Aga teisest küljest ma juba tunnen, et meile nüüd hakkab see vaikseks jääma, sest meil on palju inimesi ja palju pesu ja paljude pesu onnikuid. Aga meie süsteem on siis see, et mina pesen ja voldin pesu, sest esiteks mul pigem on nagu vähe usku, et teised seda õigesti teevad. Mulle meeldib, et mul on pesu üle kontrolli. Kui ma ei tea, Andrian paneb enda asju pesema, see on okei või Jimmy. Ma lihtsalt tahaksin, et ma ei tea, Hanna asju ja mina enda asju saaksin ise pesta ja kuivatada, et ma nagu tean, mida ja kuidas teha. Ja mulle meeldib voltida ja ma voldin täpselt nii, nagu ma tahan, et nad oleksid volditud kappides. Ja üldiselt on nii siis, et ma panen kõikide pesu hunnikud siia. Eks siis igal ühel tegeb oma hunnik, ma ei tea, Rasmus hunnik, Jimmy hunnik, Andrian hunnik. Ja siis igaüks tuleb mööda minnes, kui ta näeb, et asjad on siin, siis võtab oma hunniku ja viib ära, paneb kappi ära. Mul sai juba vahepeal kaamera lukku tüüks. Aga ma veel panin selle kuule laadima 10 minutiks. Ja tegin 10 minutit kiirat toimetust. Veel panin meid oma kella laadima ja tõin pesud ära siis enda, Anna ja Rasmuse pesud ülesse. Ja puhastasin kuivati filtri ära ja mingid sellised. No niisugused ma ütlen täitsa. Sellised igapäevased asjad. Panin kassile uue vee ja mingid asjad, mis tunduvad nagu mitte midagi, aga kui neid on palju, siis ikkagi see kõik võtab aega.
Vahepeal kell on saanud juba 9. Eks siis ma selle filmimise ja jutustamisega olen oma soovitud aegraafikust maas, aga ei ole hullu. Kell on mingi 2 minutit 9 läbi just hetkega see oli. Et nüüd ma siis pesen oma näo ära. Võtan hästi kiire duši, nagu mega kiire, tõesti paar minutit. Et pea teeb ja seal lihtsalt natukene kiiresti keha kreemitan, toimetan. Panen pitsama selga. Pestud pitsama seljas. Ma tavaliselt ühiseks. Panen oma juuksed kõrgesse krunni, siis see esiteks ei tee mulle neid võlte just asja, kui ma juuksed nii-öelda patsi panen. Ja teiseks on need näost ära, sest mõte ma üsel ärkan, siis on mugav, et oleks kõikest mugav. Ma kasutan ühiseks Kollistari silmakreemi. Väga hea, soovitan väga. See aitab ka minu arust silm nähtavalt neid tumedeid silmaalusid vähendada, sest need ikka tekivad mul vagamatusega. Ja siis teine asi, mida ma taiga soovitan, on öönüke mask, nagu öökreem. Miks see näokel mulle eriti meeldib on see, et mul on siis nägu praegu silm nähtavalt punane põsed, sest ma käisin õues enne külm ja ma käisin siin õhtul ka õues Andreeniga. Ja siis nüüd ma käisin kummadusel ja siis see näonak läks hästi õhetama. Siis see öökeel võtab hästi kiiresti seal maha, nii et kui ma nüüd varsti juba tulen ja peeglisse vaatan, siis see on kõik ära läinud. Ja ta aitab nahal taastuda hästi kiiresti. Minu nahal vähemasti, eriti talvel, eriti suvel väga kuumaga ja talvel väga külmaga. Mulle hästi meeldib, kui on nagu korralik ööse kreem. Kuule aga tänaseks kõik, mina olen voodisse. Aitäh, et sa tulid. Näeme homme. Jääd võid!